plus. Étranger si autant, je ne te connais pas. Que m'importe le bruit de ton ombre et l'éclat de l'aigle impérial occupant la montagne. Si tu n'avais été de ces sphères compagnes, que le berger qui siffle et conduit son troupeau, que le grand moissonneur des vignes et des eaux, que le roulier qui n'a que sa route pour gloire, peut-être aurais-je pu, recueillant en mémoire, te placer dans ma vie et d'honorer tout bas. Mais que tes étendards, tes armes, tes combats laissent de traces vaines et de clairs fumées sur mon cœur où Virgile a fixé sa pensée. Qu'aurais à faire, Dieu, d'un si pompeux retour, mes roses, mes cyprès, mes buis, mon amour? Si Vénus et non Mars qui chantent sur ma porte, moins qu'une lèvre heureuse et qu'une vigne morte, moins qu'un parfum d'aisselle et qu'une odeur de pain, ta victoire m'est chère au splendide Romain, dénouant son armure pleine de pourrières. Où tu mis ton ardeur règne la joie des airs, où tu mis des tombeaux mûrit le champ de blé. Comment veux-tu, Romain, que ton front étoilé éclaire ma maison, mon jardin, mon ouvrage? Puisque l'arc de triomphe est sous le paysage, et puisqu'à ces ruisseaux de sang que tu creusais, je préfère le goût des figures et du lait. Suivi des écuyers et des amoureux, oubliant pour son cœur d'impossibles promesses, béni par Monseigneur de Cissé, son Altesse, parti en palanquin après la fête de Dieu. La course n'obsédait plus la joie de sa tendresse. Son frère était absent et le ciel était bleu. Les routes flamboyaient à l'éveil de ses yeux, et la campagne ouvrait ses parcs à sa jeunesse. Déjà l'odeur des buis mêlée à son amour lui donnait le désir de se donner au jour. L'été capricieux déployait ses arcades. La pièce d'eau luisait comme un lit de satin. Et Pauline Borghese, amante de Fabin, distraite et le corps nu, jouait à la naïade. Dialogue avec Louise Collet. Que vous êtes chargé de grâce romantique, que vous avez souffert, que vous avez aimé. Reposez-vous. C'est la province bucolique dans laquelle vous êtes né. Reposez-vous. J'habite ce pays depuis quelques années. Partagez avec moi ce raisin parfumé, cet ombrage, ce ciel, ces fleurs et ce vin doux. D'où venez-vous? Ce sont les cloches d'église qui sonnent. Je viens de Venise. Prions pour Musset, voulez-vous? Ah, que l'on me fait de reproches sur ce roman. Pourquoi ces cloches sonnent-elles tout le temps? Sans doute pour des morts qui vont en paradis. Mais quelle idée d'avoir écrit ce livre de la jalousie. Je vous jure, j'étais l'ami de Musset. Le monde est méchant. Reposez-vous. Encore du raisin? Du vin doux? Nous sommes dans votre province et pas grand-chose a changé. Ce bruit, c'est la chaîne du puits qui grince. Ce bruit, le vent qui fait bouger l'oriose. Pourquoi tremblez-vous? De rien et de mille choses. Reposez-vous. Ah, mon temps de petite fille. Saint-Jean et son vitrail qui brille. Le vitrail brille toujours.
tout amour qu'une romance de fontaine. Dans sa ville, que j'ai de peine de retourner à Paris. Que vous fait ce qu'on écrit? Avec moi rester ici. Des fruits, chaque saison m'emporte. Du vin, il en coule à ma porte. Pourquoi suis-je déjà morte? Au portrait de Grenet dans ce musée tranquille, comme vous êtes beau. Si la mort me permet de choisir un asile, si l'éclat d'un pinceau me doit perpétuer, je voudrais cette place, dans l'ombre, auprès de vous. Mon cœur saura tenir dans ce petit espace. Je n'aurai de jaloux que ceux dont les amours cherchèrent le silence. Dans mon cadre doré, mon visage sera celui de la Provence. Sur mon front, je mettrai l'éclat rouge du fruit que septembre m'apporte. Mes yeux se lèveront vers un clair paysage empli de feuilles mortes. Des pins m'entoureront. Je tiendrai dans mes mains, doucement languis, le livre de Ronsard, qui contient les amours d'Hélène et de Marie, que je relis si tard. Mais quel ami, Grenet, si cher et si fidèle, peut m'immortaliser? Serais-je, comme vous, d'un nègre le modèle? Pourrais-je reposer dans mon âme d'enfant et ma jeunesse d'homme sur un ciel provençal que je veux aussi bleu que votre ciel de Rome? Musée provincial, musée dont la petite cour chargée de lire est la cour d'un couvent, musée dont le repos est couvert de prières, musée près de Saint-Jean, musée dans ses atours, ses couleurs, son or pâle et ses tendres espoirs. Faites qu'un jour je sois de l'une de vos salles, celui que l'on vient voir. Le bibliothécaire, son chapeau basque et son habit d'épais velours, le part sans orgueil, mais avec complaisance, d'un air de vagabond reçu chez un Bragance. Il se moque du ciel et ne vient sur le cours que pour dépoussiérer un peu son insistance à classer amoureusement et jour par jour les livres favoris d'un marquis de Provence. Il sait le vieux François car il lui fait la cour. Le vain souci du temps ne le prend ni l'accable. Il s'assied au café, songeant aux incunables, dans le royaume altier où son esprit est roi. Son rêve en manuscrit l'entoure de fumée. 10 minutes s'en vont où, distrait, je le vois mettre en sa poche ouverte une pipe allumée. La marchande de moules. Cette marchande avec sa voix et sa balance, avec ses paniers clairs qui lui pèsent au bras, ne sait que le beau temps et ne se soucie pas des hôtels de la rue ni du style de France. Elle est née vers la mer phocéenne, là-bas, dans les martigues claires où s'écoula l'enfance, du Morat préfacé par Anatole France. Dès que le messager qui vient et qui s'en va
fait claquer son long fouet sur la route de Berre. Elle accourt vigilante, heureuse est la première. Les coquillages frais lui caressent les mains. Elle reçoit en eux le sel et le matin qu'elle prit un moment avant que d'aller vendre. Et comme si son cœur de femme s'en voulait de ne pouvoir garder tout ce qu'on doit lui prendre, elle ment en criant: les molles de Calais. Le gentilhomme, il semble grave et beau, sourire à cette époque dont on garde au musée les solennels portraits. Il tient la canne haute et porte sur les traits une finesse vive et pourtant équivoque. On ne sait s'il fut duc, mais son regard abstrait domine le respect attentif qu'il provoque, et son gilet fleuri, dépouillé de breloques, conserve dans l'usure un invincible attrait. Il habite un château. L'hypothèque et le lierre s'en partagent les tours, les jardins et les terres. Des Tuileries, il fut commensal autrefois. Il vit de souvenirs et consigne sa porte. Son épouse est au ciel et sa maîtresse est morte. Rien ne peut l'obliger que le retour du roi. Une mendiante. Elle danse sur un pied, car l'autre fut écrasé. Elle aurait pu choisir un autre métier. Oui, c'est vrai, mais lequel? Elle croit qu'en dansant, elle gagne le ciel. On lui a appris cela quand elle était petite. Elle est comme un oiseau qui saute et qui palpite dans la rue où sa robe étroite fait du vent. Elle sera toujours une petite enfant. Elle s'appelle Maria, un nom de sainte, mais les femmes ici l'appellent le moineau. Elle porte sur la poitrine un écriteau où les lettres ainsi que des lèvres sont jointes. À la façon qu'elle a de ramasser les sous, des gens disent: comment fait-elle? Et c'est très doux. Quand il mourra d'amour ou de froid, d'amour ou de faim, car il est des hivers sans fin, le bon Dieu la recueillera. Il lui donnera une branche sur l'arbre pieux du paradis, avec une robe chaude et blanche pour son petit corps refroidi. Et Maria sur un pied, car l'autre fut écrasé, dansera pour l'éternité. Mon mari est messager. Moi, je garde la maison. De le voir tant voyager, ne te vient-il nul soupçon qu'il voyage nuit et jour, suis seul et chez la paix? Si la rose de l'amour ont tes beaux yeux fleurissés, bah, les roses meurent bien quand on ne les cueille pas. Pourquoi gaspiller le bien que le bon Dieu te donna? Au bord de mes cyprès, je pense à vous, Cézanne. Si, pour moins pardonner à ceux qui vous condamnent, la gloire vint très tard gravir votre tombeau, voyez comme la tente a rendu fort et beau la laurier qui vous couvre et l'ombre qui vous fait.
Je ne sais rien de vous que la piété muette, que le travail, que le silence et la maison. Je n'ajouterai pas la rose à votre front, car ma main ne saurait s'exaucer jusqu'aux chaînes. Pourtant, si c'est aimer que d'ouvrir ses mains pleines, je vous offre, ce soir, la paix de ce jardin, triste et désenchanté que décore des pins. Peut-être l'avez-vous connu dans vos années. Peut-être vos grands pas, au flanc d'une journée, ont-ils passé ma porte et traîné doucement entre la vigne morte et les buis. Du mur blanc, avez-vous vu le clocher de Saint-Jean-de-Malte, la route, le morceau de la ville et la halte, immense et bleue du mont Victoire, à l'horizon? Avez-vous regardé, par la même saison, que celle d'aujourd'hui, cette lumière rousse, pareille à des cheveux légers que le vent pousse devant lui, à des cheveux que les cyprès écartent quand ils sont trop rouges et trop près? Si vous êtes venu, vous savez mon offrande. Mais si vous ignorez mon enclos, sa guirlande de lierre, son bassin, ses arbres, ses deux puits, sachez que je vous donne en eux, comme le fruit, le plus pur des étés que j'ai passé sur terre, où ces ânes d'Aix-en-Prince, solitaires. Un Mistral. Je relis Mireille. Il fait très doux dans la maison. Le feu luit dans la cheminée. J'entends des musiques d'abeilles, les dernières de la saison, sur les sarments de la vie. Quand de mon doigt mouillé, je tourne la page. Je tourne aussi des paysages. C'est Saint-Rémy, les Antiques, l'ombre des Baux, les mûriers et les oliviers. Le vierge de mon pays, le Rhône, les Saintes, la Croix. Je connais un gardien qui s'appelle l'Arbre, mais je n'ai pas trouvé son nom dans cette belle histoire. Si je savais la raison de mon cœur et de ma mémoire, Mistral, je t'aurais déjà dit pourquoi, lisant tes vers, je songe à mon ami. Pardonne-moi de n'être tout entier le corps de ta voix, mais Mireille, c'est tant la Provence que l'on peut bien y ajouter le souvenir et l'insistance de ceux qui savent le chanter. Le vent glisse sur le croisé, j'entends l'hiver dans les allées. On a brûlé les feuilles mortes, j'entends l'hiver contre ma porte. Le vent glisse sur la croisée. Ce soir, qu'importe le jardin, je suis près de la cheminée. Mireille me donne la main. J'accueille le bon grain de mes jeunes années. La ville des fontaines et du roi René est là-bas, endormi. Du livre s'envole ma pensée. Pourtant, Mireille l'a suivi. Mistral en écolier, Mistral pas encore roi, Mistral venant à Aix pour étudier. C'est à celui-là que je tends la rose qui vit 12 mois. Le temps passe, le temps presse. Qui sait le blé dont il dispose? Il faut aller à la jeunesse. Mistral, je veux encore te parler d'Arbaud, car il vint, comme toi, dans la ville aux fontaines. Dans les mêmes chemins et dans les mêmes plaines se rencontrent, parfois, les hommes les plus beaux. Le temps passe, le temps presse. Qui sait le blé dont il dispose? Il faut aller à la jeunesse. Quel est le fils, Mistral, que tu chéris le mieux? À qui vas-tu laisser, en t'approchant de Dieu, ta couronne qui luit, ton sceptre qui tombe? Je vois un cavalier qui brandit le trident et cueille le laurier. Oh, Mistral, c'est d'Arbaud qui fleurira ta tombe. Je relis Mireille. Il fait très doux dans la maison. Le feu luit dans la cheminée. J'entends des musiques d'abeilles, les dernières de la saison, sur les sarments de la veillée.
mes yeux. Ma pipe est morte. Bonne nuit. Je rentre dans mon cœur comme dans un village. Le char ronronne auprès du feu, tranquille bruit. Et voici les jets d'eau d'étranges paysages. Qui frappe? Entrez. Une révérence? Le temps couvert de pluie, de songes et d'histoires lointaines. Ah, c'est vous? Et je rêve, je suis ce bel enfant qui regarde sans les toucher des porcelaines, du lierre et des allées, nuages, un jardin dans lequel un roi file ses aventures. La belle du canet a des roses en main et des amours et des œillets à la ceinture. Une cloche, c'est ta Marie Blanche de Gragne qui prie dans le couvent désert des Ursulines. Dieu est sur. Oh, le mélange si troublant des cornettes et des robes de mousseline. Qui joue la comédie au temple d'Hôte? Cet escalier secret? Tout s'était, tout soupire. Une femme en tremblant lit Jean-Jacques Rousseau. Dans une boudoir chrétienne de guerre conspire. Des miroirs, des transports que j'ai vus de portraits et d'abat-jour de soie sur la lampe ravie. Qui vit sur ce balcon? Qui dort sous ce cyprès? Quel est ce clavecin? Quel est cet ami? Musicale langueur du soir provincial, chargé d'étoiles et d'embrun comme un navire. Je suis ce bel enfant qui regarde le bal, des reins de biscuits et des poupées de cire. Plus tard, dans les années, le poète me chantera comme j'ai chanté ma journée. Plus tard, dans des années, ma pauvre vie on la lira près du feu de la cheminée. Plus tard, dans des années, une amoureuse pleurera sur mon ombre et ma destinée. Plus tard, dans des années, le vent du ciel emportera la rose qu'on m'a rapportée. Je veux que l'on dresse ma tombe près d'une source et d'un cyprès. Je veux que le jour qui succombe me donne un rayon de regret. Je veux que la route qui passe me berce du chant d'un troupeau. Je veux que l'oiseau de l'espace dresse son nid sur mon repos. Je veux que Dieu qui me pardonne laisse deux anges m'éveiller. Que Vénus fasse l'automne sur mes pieds se dépouiller. Plus tard, dans des années, vous serez morte dans mes bras, tremblante, divine et donnée. Plus tard, dans des années, votre souvenir passera et vous serez abandonné. Plus tard, dans des années, une bacchante dansera sur votre tombe ruinée. Plus tard, dans des années, une corneille volera autour d'une ombre désolée.